Manipuri wari pambi senena pumna mukutaram nuksari hauzik Nepalgi Phungawari miyamda mukudol tamjarake Phungawari sigi mamingna angakpi kainya haibasini taminarasi khungang amada rame kauba maral mathum paiba lalon banupa ama lerami mahakki masanupa gofle mahakna ahal oisilaklaba matamda pokpani mahakna mahakki masanupagi haithoi singthoiba kainya ama thiba pamlami anakpadagi amasung arapadagi miyoi kayamarumsu masanupi pige hairami amasung mamaithangda yamna kana nainaraba amadi thi kholaba matungda seti kaubi lesabi ama khalami nongmadi ahal oiraba nupa asina mamau nupi adugi lousingdo kayam leibage haibado chang yengingladuna hanglami ibema nahak nakhoigi luhongbada aihakna sel kaya yamna tinglamgadagi haibadu sawrakna haiba ngambra mikup ama phawba khantaba tawdana nupi masadana paukum piraami mahi marongi manas ani manas ama haibase sawrakna keji amagi tangkhai mukni adu khaktani sini asigumba budi yaudabagi paukum masida maku bokto sauningba ama poklami amasung hairami aihakna luhongba aduda paisa mayam ama tingki haibase loina khanglabasida nangna kamdawna aihakna suknatagi seng manas ani khaktang tingi hairibano nangi wangang senadi nangse aikhoida karimata mateng oiroidawri isanupa goflegi damak atopa nupi ama thivana farani yamna thunamak ramena mahakki mamung nupi dubo mama mapagi mayumda thinnanaba thaurang tawrami gofle do mahakki mapabu singnanaba thauna leramde amasung karisu jetana ahalduna haibado ilami setisu adu mangai ngaihak leiraga makoina asibo puba kangbu amaga thengnarami siribasibu amakhaktara natraga samara setina asibagi saliba mi singdo tananaba hauna hairami asigumba mathak makha onaba wangang sida nungsa thiraba ramedo asiba saliba mioi singdubu ingthananaba amasung khana jainaba thokadabado nemtha hananaba honabada warami tawgi masung aduna su loidri khara muk salaga low lokpa tin mi kangbu ama thengnabada setina mamong nupi aduna low lokpa nupa ama khakta hanglami nangi sibu handak sahigi mahi marong lokpa soidrabara natraga hakumgira magi wahang sida ramedo amukke hena samam nahalami sauraba ramena masigi apangbi nupi sina ngahak leitana wathok oihandawre haiduna khanbado sumlami setina ahaldo mahakki lousingduda kire amasung khongthang tapthaure haiba khanglami tawgi masung mahakku aholduna irap lapna laihaude haibadudi seksinna yengduna chalami numidang oisilaklabada makhoi lambi mapanda laiba mithungsang amada thunglami amasung nongma lainanaba leplami ramedi magi hainabinina mathangi ayukta khara nganna hogalami aduga satnanaba sem sarami adubu setina mafam aduda leiramdabaduda ingakngaklami mapa masana mahaku kadakrabano haiduna mithung sangdugi akoibaduda sattuna yengbada goflena mahaku manak adwaida hauba khongnang bot amagi makhongda thengnarami usek amakhak khongnang bot tugi masadagi khonglami aduga setina usek tuna haibado karino khangnaba mana sap yungna mafamduda leptuna leirami ngaihak leiraga setina khangauduna sei ama pairami amasung mathum marang hauna mahakki leibakto tauba horakpaduda mapa masado pakhatlami thunamak mahakna komdudagi faugi patra ama pukhalaklami amasung madugi manungda makhutto humjillaga maman yamlaba sana lupana pik thalba sanagi upu ama puthoroklami hairiba thodok-sina mamangda thokraba haukraba sing adubu inau nauna honghallami amasung haujiktada ahaldo seti se asamba nupi nate haibado khangakladuna ramena mamong nupi dubu yumda amuk hanna punanaba taknarami makhoi ahumna mayumda amuk halakpada ramena hana mamong nupi duda mahakna tawthokpa lanthumdugi angakpado sandokna taknaba hairami madudi isam chambani setina khumlami khonang bot asigi matonda usektuna upambi dugi makhada lotliba patra da yauba sengdo mangonda pibinaba kanamata leitre haiduna tengthaduna khongbani
ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯟꯊꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯃꯦꯗꯣ ꯉꯛꯄꯅ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯤꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯦꯇꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯅ 100 ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ 100ꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕ 100 ꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯇꯤꯗ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯁꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ 100ꯔꯛ ꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯀꯨꯝꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯂꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧ ꯂꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗ ꯁꯦꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯇꯣꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯀꯨꯝꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯇꯣꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯇꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯂꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯃꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯁ 2 ꯈꯛꯇꯪ ꯇꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯦꯇꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯇꯤꯡꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯃꯅꯥꯁ 2ꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯃꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄꯒꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯡ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯇꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫